Был китапты белмәгән кеше бармы икән? Айгиз Баймөхәммәтовтың «Калдырма әсәй» әҫәре йәштәр араһында бик популяр. Языусы әҫәрен яратып уҡыған студенттар менән осрашыуға килгән. Айгиз Баймөхәммәтов Башҡортостандың билдәле йәш яҙыусыларының береһе. Әҫәрҙәрен республикала ғына түгел, сит илдәрҙә лә яратып уҡыйҙар. Уның китаптары тиҫтәләгән телдәргә тәржемә ителгән. Яҙыусы хатта бик күп сит ил наградаларына лайыҡ булған. Ә Мәжит Ғафури исемендәге драмтеатрда уның «Калдырма әсәй» тип аталған әҫәре сәхнәләштерелә. Хыялға ҡаршы спектаклен нисәнсе йыл рәтен күрһәтһәләр дә, һәр саҡ зал тулы, тамашасылар йыйыла. Осрашыу нисек үтте? Осрашыу бик яҡшы үтте, миңә оҡшаны. Студенттар һәм факультет бик яҡшы әҙерләнгән. Ҡунаҡты йыр, бейеүҙәр менән ҡаршы алдыҡ. Бер нисә сәғәткә һуҙылған осрашыуҙың нисек үткәне һиҙелмәй ҙә ҡалды. Осрашыуҙа студенттар яҙыусы менән аралашып, төрлө һорауҙарын биреп ҡалырға тырыштылар. Ышанаһығыҙмы, юҡмы? Бындағы ҡыҙҙар, егеттәр Айгиз Баймөхәммәтовтың барлыҡ әҫәрҙәрен уҡып сыҡҡандар. Яҙыусының ижад юлы менән яҡшы танышалар. Айгиз Баймөхәммәтовтың ниндәй китабын уҡының? Мин «Ташлама әсәй» тигән китабын 8-нче класста уҡығайным. Ул китап миңә ныҡ оҡшаны. Мин уны илай уҡыным һәм, әлбиттә, ул әле лә минең йөрәгемдә тороп ҡалды. Яҙыусы менән осрашыуға факультеттың иң һәләтле әүҙем студенттары дәртле концерт номерҙары әҙерләгәндәр. Әйткәндәй, ҡасандыр Айгиз ағай үҙе лә ошо факультетта белем алған. Әңгәмә барышында үҙенең студент тормошоноң иң ҡыҙыҡлы мәлдәре менән дә бүлешеп китте ул. Ошо факультет миңә бик яҡын, ул минең йортом күп. Сөнки 17 йәшлек малай булып, мин ауылдан килдем ошонда уҡырға. Иң ҡыҙыҡлы, иҫтәлекле саҡтарым ошо факультетта, ошо аудиторияларҙа үтте. Бында беҙҙе бик күренекле ғалимдар уҡытты, мәшһүр фән әһелдәре. Һәм, әлбиттә, улар беҙгә кеше булырға, тормошта үҙ урыныбыҙҙы табырға ярҙам итте. Шуға ошо университеттың бинаһына мин килгән һәм һәр ваҡыт тулҡынланып киләм. Ошо аудиторияла ултырған буласаҡ журналистарға билдәле яҙыусы менән осрашыу бик файҙалы булғандыр тип уйлайым. Айгиз ағай уларға уңыштар, ауырлыҡтарға бирешмәйенсә, һәр саҡ алға атлағыҙ тип теләне. Студенттар бик бәхетле, сөнки уларға билдәле яҙыусы менән яҡындан танышып, һөйләшеү бәхете тейҙе. Диләрә Халитова, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өсөн.